balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni, insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili. Assalawma áleykum, qádirli kelip atqan miymanlar, aǵayinler, tuwǵan-tuwısqanlar. Bereketli elimizdiń jas úlkenli, jas kishileri, barlıǵıńızǵa toylar oń bolǵay, Qudayım. Dana xalqımız toylarda kóriskenbiz, jıynaǵan tergenleriń toylarǵa buyırsın deydi. Mine, búgin siz benen biz bir jaqsı shańıraqta úlken toydı gúwası bolıp turmız, aǵayinler. Elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı Erkinbay aǵamız, Baǵdagúl anaxanımızdıń shańıraǵında úlken quwanısh. Mine, búgin esigine kelin kelip, sonıń betin ashıp, qala berdi, mine, aqlıqlarınıń qolların hadallap, sizdi, bizdi usı dárgayǵa jıynap, quwanıshların báhám kórip atır, aǵayinler. Bárekella. Kelip atırǵan bárshe miymanlarımızǵa toyları oń bolsın deymiz. Ájayıp sazlarımızdı, muzıkalarımızdı baslandıramız, aǵayinler. Toyları múbárek bolsın, marhamat. Uzaǵına quwansın, ilayım. Bárekella. Toylar oń bolsın, bárekella. Búgingi shańaraq aǵzalarına, súnnet bolǵan balamızǵa da oń bolsın, uzaǵına quwansın deymiz, aǵayinler. Bárekella. Toylar toyǵa ulassın, aǵayinler, marhamat. Shańaraqta baslanıp atqan toylar oń bolsın, aǵayinler, hámme miymanlar xosh kelipsiz. Qutlı bolsın, ey, toylarıńız, toylarıńız, ey, toylarıńız. Al merekege jarasadı gúl jamılǵan, ey, boylarıńız. Kók ishinde jarasadı gúl jamılǵan, ey, boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasa, qumanıńda, ey, shay qaynasa, tórińde appaq shawlıq oynasın, bola bergey, ey, toylarıńız. Aw, tórińde gúlbetler oynasın, jánnet bolǵay toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Bárekella, shańaraq aǵzalarına búgingi toylar oń bolsın. Uzaǵına quwantqay ilayım, hey, aǵayinler, xosh kelipsizler, miymanlar. Ahey! áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Toy shapanın ala keldim, iynime, ey, jawıp keldim. Toyǵa kelgenniń bárshesine muzıkalı sálemnama alıp keldim. Toyǵa kelgenniń bárshesine, haw, muzıkalı sálemnama alıp keldim. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Qutlı bolsın toylar dep atır aǵayinler. Sol namanı jáne bir márte atqarıp beremiz. Mine, jas úlkenimizdiń iltimasları boyınsha, sorawları boyınsha aǵayinler, oń bolsın toylar, uzaǵına quwansın, ilayım, bárekella. Jumabay aǵa, toylar oń bolsın, aǵayinler, hám miymanlar, xosh kelipsizler. Ey! Bolsın jas jigitler, juwapshı toylarıńız. Orınlansın árman tilek, oylarıńız, oylarıńız. Merekege jarasadı Nurjamal-ay boylarıńız. Toy ishinde jarasadı Nurjamal-ay boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qumarıńda shay qaynasın, tórinde er oynasın, jáne bolsın toylarıńız. Tórinde er oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Bul toydı bergen yaqshı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı, toylar ústine toylar bolıp, aytıp turǵan jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursań jıraw baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Hey, hey, qızlar-ay, qatarımsań, teńimseń, arǵı jaǵın aytpayman, ishiń bilsin. Salamat bolasızlar, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Bárshe kelip atqan miymanlarımızǵa toylar múbárek bolsın. Jumabay aǵamızdıń, mine, sorawları boyınsha bir qazaqsha da boladı, aǵayinler. Oń bolsın, aǵayinler. Dayı qız, dayı qız. Gáplerimdi házil sózge urma kóp. Gáp aytısar jayımız ǵoy, dayı qız. Aǵayin sen dep oylanıp turma kóp, turma kóp. Qız alısar dayımız ǵoy, dayı qız, dayı qız. Aǵayin sen dep oylanıp turma kóp, turma kóp. Qız alısar dayımız ǵoy, dayı qız, dayı qız, dayı qız, dayı qız, aw, dayı qız, dayı qız. Bannerdiń aldına ashıp. Toylar múbárek bolsın. Ash bala, bannerdiń aldına turıp alayıq ta, súwretke túsireyik. Kel, Dástan. Ha, qol. Kel degen jerińe keldim, kelmedim. Ketip qalsam uzaq kúttim, bermediń. Seni bunsha kim egledi-aw, bilmedim. Kóp kúttirmey kel tezirek, gúlim-aw. Seni bunsha kim egledi-aw, bilmedim. Kóp kúttirmey kel tezirek, Gúlnar-aw. Qalay, oń bola bersin. Keliń, xosh kelipsizler. Búgin dúnya burın izlesem, gózzallıqtı gózzallıqtan sezbegen. Búgin biziń úyge miyman keledi, keledi, keledi. Miyman menen birge iyman keledi. Gózzallıqtı gózzallıqtan sezbegen. Búgin biziń úyge miyman keledi, keledi, keledi. Miyman menen birge iyman keledi. Dúnyanıń keńligi sıysa kewilge. Bárekella, toylar oń bolsın. Kelip atqan miymanlarımızǵa xosh kelipsiz aytamız, bárshe miymanlarımız. Kúleseń meniń jaynap Meniń kelin waqtım-ay, seniń qız waqtıń. Meniń kelin waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń kelin waqtım-ay, seniń qız waqtıń. Meniń kelin waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Meniń kelin waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Menen qosha qarǵaysań. Qudayım hámme waqıtta álhamdulillah, bereketin, qul huwallanıń quwatın berip, esesin Alla jetkerip, bizlerdey qájim-ana bolıp, jaqsı bolıp, ádiwli ana bolıp júrgeyseń. Anań aman bolsın. Ámin, aytqanıńız kelsin. Duwa pátiyalar Alla dárgayında qabıl bolsın, aǵayinler. Xosh kelipsizler, miymanlar. Uzaǵına quwantayın. Aq meniń Báne quya bermey-aq qoy. Qaltasına salǵan adamlar ishedi ǵoy qayta. Qabatlap kiyip kelipsiz dedim qayta desem. Ámir ata, taqıyalardı sheship beriń deydi. Sheship atırсыз ба deydi. Yaq dep atırman, taqıyanı qabatlap kiyip kelipsiz. Kúledi. Ay, bayaǵı qaytadan. Mına 10 jıl burın toy bergende keliwge bolatın edi, ya? Jaqsılıq, jaqsılıq, jaqsılıq. Ne búgin? Jaqsılıq bolamız endi, Gúlbáhár sińlimizdiń shańaraǵına kelip atırmız, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerine bólinip óssin. Mine, balaların jatqarıp, ata-ana wazıypasın orınlap, úlken jigit qılıp atırǵan, musılman qılıp atırǵan eken sol. Usınıń hámme jaqsı niyetlerin bólisiw nesip ete bersin. Sol kele bergenimiz toylarǵa, dasturxanlar bárha tolǵan, hámme úyine barsa, usınday toyǵa, jaqsı niyetke, sol uldıń, qızdıń qızıqların qızıqlap, aqlıqlardıń sawlıqların, jaqsı niyetlerin bólisiw, sol nesip ete bersin, densawlıq bolsın, sol awızbirshilik bolsın. Hámme úyine barsaq, semyalarında sol baxıt-dáwlet bolsın, elimiz tınıshlıq bolıp. Mine, siz úyge de raxmet, kútip atırsız. Sol siz úyge de jaqsı niyet toy bolsın. Toyǵa qatnasa bergey. Sol ne deymiz? Sol mına Ashpa menen sol jezdeniń aldında sol más bolıp júre bersin, quda-qudaǵaydıń aldında. Boladı sol, 60-ta ǵoy endi. Al, mına tosayıq dep atırmız. Qayta mına kameranı tek. Mine, jańa Ashpa mamam jaqsı tilek ayttı. Kúyew balamız jaqsılıq, Gúlbáhár ekewiniń toyları oń bolsın. Toyları toylarǵa ulasa bersin. Kishkentay jigitti mına súnnet qılıp, musılman qılıp atqan eken, úlken azamat jigit bolsın. Sol keleshektegi quwanısh toylarınıń gúwası bolayıq. Birewler, aǵayinler, hámme sizlerdiń úyińizde usınday toylarda kórise bereyik. Mine, xızmet etip atqan sizlerdiń úyińizde toy bolsın usınday. Jaqsı niyetlerde otıra bereyik. 60 ǵoy, eki tost boldı. Ne ǵoy endi? Toy edi ǵoy, taza túsken. Bular keshe keldi, awa. Qalay, Lalasha, zamanıń ba? Qızdıń национальный qılıp qoyıppız ǵoy. Awa. Oń bolsın toylar. Ekewińiz birge túsken ekensiz. Ájaǵamnıń qarındaslarımız bar da. Ya, mına úyge qonaq bar eken. Tómende birinshi etajda úy bar. Ay, arqayın otırmań, awqat tartadı. Awqat tartayın dep atırıptı. Yoq, awqat tartadı házir. Házir qonaq jayda. Ne endi, bu ne? Hámme keldi, aǵayinlerim, tuwısqanlarım bári keldi. Eki men birdiń parqın bilmeyseń be? Birew sanǵırap ayta beremiz ǵoy, ya. Jas dep oylasań ya. Usaysań ǵoy ózi. Jas dep shashım sonday qılıp qoyıptı ǵoy, sen aldın aldın. Kelip atqan toyda oń bolsın. Mına súnnet etip atırǵan balamızdan keleshekte bir belgili azamat bolıp jetilise bersin. Aldaǵı waqıtlarda tabıslar bolsın. Usı shańaraq belgisi tolı dasturxan toylarǵa keleyik. Múmkin, men Jaslıqtıń adresine jaqsı tilekler aytıp atır jigitler, bári orınlana bersin. Bunday quwanıshlı kúnler, toylarda otırıp júre bereyik. Hojam, bir aytıp jiberesiz be, aytıp? Yoq, siz aytpay ma? Kelesi jılı. Ayta ber, ayta ber. Ne deymiz, toylar oń bolsın. Jaqsı kúnlerge, toylarǵa kele bereyik. Amanlıq bolsın, densawlıq bolsın. Jaqsı kúnlerdi kórise bereyik. Aynalaman biraz. Shúkir, jaqsı, Allaǵa shúkir. Yoq, yoq, bárine quya bermey-aq qoyıń. Óziń usta, óziń. Yaqshı, men ustay qoyayın. Mına, men за рулём, ya. Men ulıwma ishpeymen. Ulıwma da ishpeydi. Sol ushın quya bermeń dep atırman. Al, tilek esiteyik. Al, minekey, húrmetli hám áziz quda-qudaǵaylar, minekey, búgin ulıqtıń ullı kúni, bir sátin salǵan kúni eken. Minekey, Erkin menen Baǵdagúldiń ulı Jasók, kelin, búgingi jańaǵı nesin, úylengen toyların keshiktirip berse de, áytewir berip atırıptı. Toy dasturxanın jayıp atırıptı. Toy, sonıń menen qatar, minekey, balasınıń da ulı jańaǵı musılman qılıp, sonıń da qosıp toy berip atır eken. Toy toylarına ulassın. Minekey, qos toyları hám qutlı múbárek bola bersin. Áwmin. Sonıń menen qatar, minekey, Jasókjan elimizdiń, xalqımızdıń belgili shańaraǵı bolıp, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırǵan jaqsı shańaraq bolıp ketsin. Áwmin. Sonıń menen qatar, minekey, mına qolın hadallap atırǵan perzentimiz tezirek er jetip, solardıń jaqsı niyet toylarında ushırasqaymız. Áwmin. Sonıń menen qatar, minekey, mına jıylanıp otırǵan quda-qudaǵaylar, minekey, toyǵa kelip otırǵan quda-qudaǵaylardıń qádemleri qutlı múbárek bola bersin. Áwmin. Sonıń menen qatar, minekey, solardıń da úy-ishlerinde, shańaraqlarında amanlıq bolsın, usınday jaqsı niyet toylar bolsın. Minekey, búgingi usı toyǵa xızmet etip otırǵan, minekey, shańaraq iyelerine de raxmetimiz kóp. Áwmin. Mine, usınday jaqsı niyet toylar bolsın. Áwmin. Shańaraq iyesine bekkem bolsın, amanlıq bolsın. Sol amanlıqta, jaqsı niyetlerde ushırasa bergeymiz. Áwmin. Apalar, mına waqıt az da, mına kameramen. Raxmet, raxmet. Mına apalardan hám bir tilek bolsın da. Jas úlkennen, jas úlkennen. Marina, kel, Marina. Awa. Sol, esittirmey úlgeriwimiz kerek ta, qonıqtay. Marina. Degennen keyin quda aytıp Kel, kel. Yaq, yaq, kelseńiz, sonda da haw. Minekey, kúniń menen hámme jaqsı tilek aytıp atır, Qudayım, Alla dárgayında qabıl bolsın. Mına musılman bolıp atqan balamız úlken jigit bolsın. Bir eline, elewine, xalqına qalawlı, ornı belgili azamat bolıp jetissin. Ne qılaymız, mına qızımız hám mine jaqsı xızmet qılıp atır. Qudayım, seniń hám balalarıńnıń úylengen toylarında sol biziń kelin xızmet qıla bergen. Mına sińlime quy, qudaǵay, sińlime. Baǵdanıń aldında mına ulları aman bolsın, qostarı menen birge qızıqların teń kóre bersin, aqlıq-shawlıǵıń kóp bolsın, Baǵda. Alǵan kelinleriń musırman bolsın. Áwmin. Aldıńda hadal xızmeti buyırsın. Sizlerge de raxmet, mine toyda xızmet etip atırsız. Hámmeniń shańaraǵına barsaq toyǵa barayıq. Áwmin. Hámmeniń de jetkergey Qudayım. Al, jaqsı otırsız ba? Qudayǵa shúkir. Áytewir, qáyniń joǵın bildirmey, sheshe. Ay, báribir ornı belgili bolıp Oybay, álege sóytedi ǵoy, sheshe. Ay, sen qıpshaqsań, ne joqsań ǵoy endi, sóyt, ayıra joq ǵoy endi, sheshem. Neme, press ekspress bolıp ketti ǵoy. Jaqsı otırıpsız ba? Xosh keldiń, miymanlar. Al, mına jaqta kelgen qonaqlardı ne qılıp elestirmeyseń? Al, Baǵda sińlim, úlgereyik sol ushın, mına kameranı. Ana jaqta izlep júripti kamera. Ashıp kettim al, sheshe. Endi bir keyin aǵayinler menen ishpey júrgen, biraq negizi. Aǵay? Al, bir ne qılıp jiberiń, tost aytıp jiberiń. Awqat ústinde usı degen как раз. Bar ma? Ay, suw isheseń ǵoy sen, ya? Men be? Ya. Ya, ya, iship atır ǵoy. Iship atır. Qoya qoysın. Al, iship atqanman, ózi oylandım. Qáne, jańa Fanta. Bunda meniki bar, mine. Al, ne qılaymız? Sol ájapamızdıń toyları oń bolsın, Qudayım. Úlesiz balası ǵoy. Sol balasınıń toyları oń bolsın, Qudayım. Xalıqqa belgili jigit bolsın, ataǵı shıqqan, sol Ózbekstanǵa, Qaraqalpaqstanǵa. Sol kesek sonday dasturxanlarda otıra bergenbiz. Awızbirshiligimiz buzılmasın, Qudayım, aǵayinshilikten. Sol úyimizde toy bolsın, jumısımızda tabıs bolsın. Al. Ay, raxmet. Kórip qalıp, qushaqlap alıp kiyatırǵan ǵoy. Qosıp jibere qoyayın kameraǵa. Al, aytıp jiber. Al, ne qılamız? Sebepshisi ájapamız ol. Balasın jatqarıp, musılman qılıp toy berip atqan eken. Ómiri jas uzaq bolsın, awzımız aman bolsın. Densawlıqları bekkem bolsın. Sol jezde menen kórmey, qızıqların kóre bersin. Sol sizlerden jetkersin. Hámmege bolsa jaqsı niyette bolayıq. Kelemen. Kelińiz, bola ma? Qoyıp. Bir-eki tilegińizdi ayta ǵoy. Ájapa aytadı. Al, nege jetkensiz? Золотой usıǵan berdik, ana. Jaqsı. Raxmet, Alla. Jaqsı. Kórdińiz be, mine, óziniń geroylıǵı. Raxmet, kewlińizge bersin. Tur endi, tost aytajaq. Tost aytsın endi. Kútip atır, apanıń áńgimesi. Bular dasturxan jayıp atır. Ana, ana jaqtaǵılarǵa quy, qáne. Ótesh. Mına kameraǵa bir-eki tostıńızdı aytıp jiberiń. Tur, bir-eki qosıq ayta ǵoy. Sen aytıp ber. Bazarshılarına ketsin. Sen ayt. Ya, ájapa aytadı. Ya. Qosıq ayt, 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 ayt. Ájapa jazıp qoy. Kel, apa. Bar, bar, bar. Bar, bar, bar. Minekey, búgin Baǵdanıń balası, Baǵda menen Erkinbaydıń balasınıń kelin toyına kelip otqan ekenbiz. Minekey, qosılıp atqan jaslarǵa qutlı bolsın. Minekey, balasın súnnet musırman qılıp atqan eken, sol balaǵa oń bolsın. Bolıp oqıwǵa barǵan toylarında, úlken jumıs, oqıwlardı pitkergen toylarında otıra bergeymiz. Minekey, kúnmen jaqsı tilekler aytıp atır, hámme aytqan tilekleri qabıl bolsın. Dasturxanımızda nanımız qalıń bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Minekey, baxıtlı bolǵaysız. Ámin, aytqanıńız kelsin, Qudayım, ámin. Ósip atqan ul-qızlarıńızdıń ıratın ekewińiz teńinen kórgeysiz. Ámin, ámin. Sol ushın. Al. Al, ayta. Al, ájapa, siz aytıń. Sizden keyin. Bilmeymen. Al, ayt. Al, minekey, sol kúni menen hámme Erkinbay menen Baǵdan sol balasınıń shańaraǵına jaqsı adreslerine jaqsı tilekler bildirip atırıptı. Qudayım sol tileklerdiń bári Alla dárgayında qabıl etkey. Minekey, birinshiden, qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Ne oylaǵan ármanları bolsa, bárine sol jete bersin. Musırman bolıp, musırman qılıp atırsız balańızdı, qolın hadallap. Qudayım sol perzentińiz bir úlken perzent bolsın. Sol balańızdan da Qudayım sol úlken bir ullı, qızlı toyların kóriw nesip ete bersin. Dasturxan jayıp atırsız. Jayǵan dasturxanıńız mudamı jaqsı niyet toylarǵa jayılsın. Hesh waqıtta baxıtlarıńız jatpasın. Dasturxan dógereginde otırǵan aǵayinlerdiń hám semyasına barsaq, bárqulla jaqsı niyet toylarǵa bara bergeymiz. Awızbirshiligimiz bekkem bolsın. Densawlıqlarımız mıqlı bolsın. Qudayım, sol aspanımız ashıq, nanımız qalıń, elimiz tınısh bolıp, barıp kelip toyda oynap kúlip júre bergeymiz al. Baxıtlı bolǵaysız. Báhár, ájapa, siz aytıń. Báhár, Báhár. Ótesh aytsın, úlken úyden. Endi Jaqsılıq penen mına Gúlbahardıń bir jaǵınan baxıt toyı, bir jaǵınan balasın jatqarıp hadallap atqan toyı oń bolsın, toyı toylarǵa ulassın, uzaǵına quwansın. Mına jańa balamızdıń bawı jańa úlken jigit bolsın, bawı berk bolsın, bir úlken elge, xalıqqa xızmet etetuǵın azamat bolsın. Sonıń jaqsı kúnlerin Jasok penen mına Gúlbahar, tuwǵan-tuwısqanlar kóre bergeysiz. Mına kelip otırǵan hámmeńizge shın júrekten raxmet. Barsa kelsek, jaqsı kúnde toy ústinde ushırasıw nesip etsin. Usınday bala jatqarǵan toylar hámmege nesip etsin. Bári quwanısh ishinde júre bereyik. Mına úlken úydiń, Báhár, sen aytsań ba? Ayt, ayta ber. Yaqshı, aljaspash. Attı el tanıydı, 32. Mine, búgin Erkinbay menen Baǵdanıń balası Jaqsıbaydıń toyı eken. Eki jas baxıtlı bolsın. Ne tileseń, tileklerińizge jete beriń. Mına hadallap atırǵan balamız hám úlken elge, xalıqqa belgili azamat bolıp jetilise bersin. Sizlerdiń quwanıshlarıńızdı bólisiwge mına aǵayinler kele bereyik. Jaqsı niyetiń kóp bolsın. Boladı. Aldımızda aman júriń. Jızaq penen Alyosh aytıp jiber. Eki awız sóz aytıp jibere ǵo. Ekewińiz aytısıp atırǵan úlken úy ǵo. Awızǵan nesi bar eken. Al, onda amanlıq bolsın. Kúnime jaqsı tilek ayttı. Sebepshiler, áytewir bir bunday toy merekege endi tuwısqan, ózińe bir bawırman adam keledi ǵo, shaqırǵan soń. Qudayım, mine, Baǵda, Erkinbay, mine, balaların bir úylendirip, bir el-xalıqtıń bir pátiyasın alıp atırǵan eken. Qudayım, sonda alǵan pátiyası Alla dárgayında qabıl bolsın. Mına musırman qılıp atır dep atır perzentimiz, Qudayım, mine, baxıtlı insan bolsın. Qudayım, mine, Alla taalanıń bergen perzentlerine Alla taala ómir bergey, densawlıq bergey, sonıń bir qızıǵın kórsetiw hámmege nesip etsin. Aǵayin-tuwǵannıń hámmeniń shańaraǵına barsaq, jaqsı toy dep barayıq. Jızaq, aytıp jiber, ájaǵań balası. Jalǵız bala. Mına Baǵda menen Erkinbay jańa ayttıq, toy berip atırıptı, qızlarınıń, balasınıń. Kelin toylar oń bolsın, jaslarına jas bolsın, sol úlken jigit bolsın, jańa musırman qılıp atqanımızda. Jaslar baxıtlı bolsın. Endi kelsek, jańa aytqanday, sol balanıń úlken azamat bolıp jetilisken toylarına da keleyik. Alyosh, ayta ǵoy. Alyosh, ayta ǵoy. Úlken úyden. Úlken úy. Ayta ǵoy. Al, yaqshı, mine, kúniń menen jaqsı tilekler aytılıp atır bolsa, Qudayım Alla dárgayında qabıl bolıp, perishte qulaǵına shalınsın. Sonda sebep penen sebet arbaǵa minedi deydi. Búgin sebepshi mine Baǵdanıń balasınıń toyı eken. Sol Qudayım baxıtlı bolsın. Raxmet. Musılman qılıp atqan balamız hám úlken azamat bolsın. Sonı Quda qálese endi tapqı toyında, úylengen toyında, ne jaqsı kúni bolsa, hámmesinde otırıw nesip ete bersin. Hámmege zor densawlıq tileymen. Apalar, jaqsı otırıńlar. Apa, mına, mına toyıń oń bolsın. Áwmiyin, áwmiyin, aytqanıń kelsin. Baxıtlı bolǵaysıń. Áwmiyin, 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 aytqanıń kelsin, Qudayım. Qurdas penen sol ómir súrip, jasap júre bergeysiń. Áwmiyin, áwmiyin. Hámmege sol toy nesip etsin. Áwmiyin, áwmiyin. Kimge barsaq toy dep barayıq. Áwmiyin, áwmiyin. Sonıń ushın alıp jiberemiz. Áwmiyin, aytqanıńız kelsin. Al, ala ǵoy, doslarım, onda keyin de sizlerden xabar alamız. Jáne birewler qosasız ba? Qosasız ba, ya bolmasa birew qosayıq. Ózimiz epleymiz. Raxmet, raxmet. Jaqsılap, ya, ne? Ana, Gúlbahar, toyıń oń bolsın. Áwmiyin, janım. Mına balań, jatqarıp atqan balań hám úlken jigit bolsın. Quda qálese, úylengen toylarında otırayıq. Toyıń toyǵa ulasıp, úbirli-shúbirli bol, baxıtlı kelinshek bol. Hámmemizdiń aldımızda aman júr. Hámmeniń úyine barsaq toyǵa barayıq. Sizlerge de tileymen onda sonda. Jaqsı ma? Janlarım, yaqshı. Bir-eki romka iship al. Dárman júresiń. Aqlar da kelip atır. Al, diyarım ketip qaldı. Raxmet, janlarım. Al, kel, Dilya. Barma men jerde. Ya, berman kel, barma dep sen. Kele almaydı, bul xızmette. Joq bolsa, ne? Bolmaydı buǵan hesh nárse. Ne, o ne? Ekewimiz Ne say qoyıpsań ba, oǵan? Ekewimiz qoshpas. Berman kel, yaqshı. Tárpede saldırıp qoyıpsań. Boldı, sen aytsań. Apamlar aytsa, ne bolmasa. Sol sen betten jay ala qoysın. Maǵan kerek ǵoy. Kerek bolsa, al, qońsı bol. Oybay. Ne degen gáp mınaw? Kúni menen, mine, Gúlbahar menen Jaqsılıqtıń adresine jaqsı tilekler aytılıp atır. Qudayım sol tilekler qabıl bolsın, orınlansın. Qudayım shańaraǵıńız biyik bolsın, bir tatlı semya bolǵaysızlar. Qudayım mına balań menen qızıńnıń qızıǵın teńdey kórip qartayǵaysızlar. Qudayım baxıtlı, náhán semya bolǵaysız. Mına musılman qılıp atqan balamızdıń densawlıǵı bekem bolǵay. Qudayım sizlerdi baǵatın azamat jigit bolǵay. Áwmiyin, áwmiyin. Mına toylarıńız toyǵa ulasa bersin. Mine otırǵan qara kózlerdiń hám úylerinde toylar bolsın, jaqsı kúnler kóp bolsın. Qudayım sizlerdi hám usınday jaqsı kúnlerge, toylarǵa jetkere bergey. Mine xızmet etip atqan Sveta dostımız, Qudayım densawlıǵıń bekem bolǵay, aqlıqlarıńnıń Hámmesiniń qızıǵın teńdey kórip, Qudayım, sen hám usınday toylap júre bereyik. Hesh waqıtta awırmań, qapa bolmań, jaqsılıǵıńız kóp bolsın. Apalar, raxmet, kewlińizge bersin Qudayım, jaqsı otırıń. Raxmet. Qudayım, toylar bolsın. Bilmeydi, sezbeydi biraq ol, men onı qanshalar súyemen. Súydim bir sulıwdı júrekten, ol hám ashıq bolıwdı qáleymen. Bilmeydi, sezbeydi biraq ol, men onı qanshalar súyemen. Sulıw júzlerin júrek tórinen súygenmen. Qasımnan óter qasların qaǵıp, kúlimlep baǵar, júregim jaǵıp, sóylese almay tek qarasıp qalıp, sen hám uyatıp, men hám uyatıp, qashanǵı júremiz biz, meni ashıq qılǵan qız. Qasımnan óter qasların qaǵıp, kúlimlep baǵar, júregim jaǵıp, sóylese almay tek qarasıp qalıp, sen hám uyatıp, men hám uyatıp, qashanǵı júremiz biz, meni Bankini umıtpam ketti-aw, ya bular. Aw, bankini ákep qoyıp qoyıń-aw. Bárekella. Turıp ala qoyıń ortaǵa. Aw, usı bir aytıp jibere qoyıń, ózińiz, aw, júgirip kelip. Aw, mına ashpap, diskaman ashpam, oynap, kesheden beri oynap júr toqtamay. Bárekella. Al, aǵayinler, qubla qayaqta? Aw, sóyle, qoya beriń jerge. Jas úlkenler, aqsaqallar, qubla qayaqta? Aqsaqal dep bir aqsaqal kórmeydi, gileń bári. Bılay qarap turıp pa? Bárekella. Bárekella, mına mikrofon dawısı qıtay alıńqıra. Al, aǵayinler, jas úlkenler, ruxsat penen bet asharıp baslay bersek, tayın boldıq pa? Awa, ana mayda-shúydeler, awa. Sál shette tura qoyayıq, aǵayinler, mına muzıkanı óshir. Bárekella, uzaǵınan quwantqay ilayım. Al, jas úlkenler, aǵayinler, tuwısqanlar, atalar, apalar, ruxsat pa bet asharıp baslawǵa? Awa dep baqıradı mına jaqta birew tap. Awıldıń biyi emes pe? Awa, mına apalarımız bolsa otırıp ala qoysın, aǵayinler, awa. Quda qálese, mine, dástúrdi tamashalayıq birge. Awa, kishkentay balalar. Shashıwdı ana jerge barıp shashadı, ana jerge barıp shashadı. Ana jaqqa barıp turıń, awa. Bu jerde hesh kim sizlerge shashıw bermeydi. Awa. Ana jaqqa shashadı. Bárekella. Yaqshı, sóytip aljastıra bereyik te, sóytpese ketpeydi bular. Al, aǵayinler, ruxsat pa bet asharıp baslawǵa? Mine, hesh kim úndemeydi. Solay ma? Bárekella, párwaz etip sóyleyin Asqardıń Alatawınday, nóserletip sóyleyin serletip quyǵan jawınday, shiyrin etip sóyleyin jiliktiń aqqan mayınday, mazalı etip sóyleyin jańa pisken qawınday. Xalqımızǵa belgili ustazım meniń Bahadır, irkilip sózden qalmaǵan sıńǵırlaǵan dawısı bar 12 perdeli duwtarday. Ruxsat bolsa, xalayıq, bet ashardı baslayıq. Al, xalayıq, xalayıq, ıntıǵısıp qarayıq. Bolǵay usı kelinshek awılımızǵa ılayıq. Haw, eneńiz shashıw shashıwda, eneńiz shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, qaraǵım, betińizdi ashıwǵa. Shashıwıń moldan shashılǵay, baxtıń kúndey ashılǵay. Qapa qılǵan dushpanı ayaǵıńa bas urǵay. Qazanda mayıń qaynaǵay, qumanda shayıń qaynaǵay. Baxtıń kúlip mudamı tórińde bóbek oynaǵay. Jaqınıraq keliń, xalayıq, hámmemiz birge jıyılıp kelindi qarsı alayıq. Bárekella. Salamat bolasızlar, aǵayinler. Dáwlet bolǵay úyińiz, sáwbet bolǵay úyińiz. Kelin keldi degen soń tarqaydı kewil kúyimiz. Xızmette bolar kún-túni jası menen qarısı el basqarǵan biyimiz. Tegin emes, biraq bul hámme seni sınap tur. Qalay eken kelin dep bir-birinen sorap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, úlkeni menen kishisi, jası menen qartına, búgin seniń toyıńa arnayı kelgen Qaraqalpaqstan xalqına jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Aw, ashpa, awa, túrte berme jan-jaǵımnan, awa, ǵıdıǵım bar meniń. Bárekella. Búgin, minekey, usınday ájayıp qutlı toyda hajısı menen mollası, júyrigi menen jorǵası, palwanı menen batırı, barlıq iske tatırı xızmette, aǵayinler. Sonıń menen bir qatarda biz de kelip turmız, usı shańaraqqa xızmet eteyik. Al, kelinim, aqıl-násiyatlarımdı birme-bir aytıp baslay bereyin. Bárekella. Al, kelinim, qulaq sal. Sózimniń bası bismilla, sózimniń bası bismilla. Musılman bolsaq túbimiz bismillasiz is qılma, deydi ata-babalar. Bismilla dep sóz baslaydı adamlar, qulaq salıp tıńlasa hasıl danalar. Merekesi búgin altın ananıń, ǵáziynesi búgin jarqın dalanıń. Toy dep búgin xalqıń shashıw shashadı, toy dep búgin kewil shirkin tasadı. Haw, toyǵa kelgen xalayıq, azı-kem tınıshlanayıq. Búgin bayram kóshede, kelinshek kepti kóshege, ıntıǵısıp qarayıq. Qızıqlansın gúllala, jarıqlansın jırǵana, jeti jurttan asıp jetsin alıs shıńǵıda. Al mına kelinshekten asatın kópte júr ǵo kún ǵana, dawısı mánsiz demeyin, búgingi túsken kelinshektiń betin ashıp bereyin. Bárekella. Ashıń, qarap keteyin. Ber, ber, ber. Kelinshek betiń ashayın, qarsı aldınan qashayın. Jamanı bolsa jasırıp, jaqsılawın asırıp, járiyalap elge shashayın. Keshe júrgen qız ediń, búgin boldıń kelinshek. Qızıl taslap aq jawlıq, endigisin óziń bil. Bilesiz be, kelinshek, qaylarda edi elińiz? Elińdi sıylap iyilip, qaysar qıpsha belińiz. Jańa keldi kelinjan, sınalatuǵın jerińiz. Sınalmayın deseńiz, sıy-húrmetti bilseńiz, mınaw kelgen xalqıńa iyilip sálem etseńiz, sálemdi joqtan etseńiz. Payǵambardıń bir qızın Áliy aldı, kelinshek. Qız almaq hám qız bermek sonnan qaldı, kelinshek. Oramal taqpay basıńa, jelpildeme, kelinshek. Óziń jatıp qaynapańa tur-turlama-aw, kelinshek. Úyge qonaq kelgende tońqılday kórme, kelinshek. Haywanattıń birisi at boladı, kelinshek. Qatnaspasa aǵayin, jat boladı, kelinshek. Haywanattıń birisi tana bolar, kelinshek. Shımıldıǵıń júzińe pana bolar, kelinshek. Sendey qızlar bir úyge ana bolar, kelinshek. Aynanayın jan kelin, maǵan qulaq sal, kelin. Jurtıń seni kútip tur, jatır qamaw, jan kelin. Jáne bir sálem etseńiz, sálemdi jaqsılap etseńiz. Erinbeseń, kelinjan, sálemdi juptan etseńiz. Boyıńa qarasam, pákize ǵana boyıńız, boyıńızǵa ılayıq aqıl menen oyıńız. Uwayım menen qayǵını kewilde búgin joyıńız. Qolıńa qolıń usınǵan, qálegenine qosılıp, qutlı bolsın, kelinjan, quwanıshlı toyıńız. Shashıwda eneń shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Keleshek keldik biz búgin betińizdi ashıwǵa, betińizdi ashıwǵa. Bir tapsa. Bárekella. Aytıp gáptiń maqulın, alıs penen jaqının tanıstırıp turayın, iyilip sálem jetkiziwdi búgingi túsken kelinshekten sorayın. Aw, eke! Bárekella, mına qıs bolsa muz qatpaǵan, báhár kelse úyrek-ǵaz ǵańqıldasıp jatpaǵan. Shamalastı kelinniń keletuǵın waqtı dep, kempir menen ǵarrılar, qız-kelinshek jeńgeyler quwanısıp jatpaǵan. Iybi saqlap iyilip, búgingi túsken awılıńa jup sálem ber, kelinshek. Bárekella, mına shashıwlar jaqsılap qolına beriń, bolmasa mańlayına tas urǵanday urıp atırsız ǵoy, bárekella. Anaw turǵan bosaǵań áwelden pirler atlaǵan, qız patshası Biypatpa onda bul da atlaǵan. Baxıt inam eteyin saǵan, mańlaydı jerge tiygizip, qıpsha beldi iygizip, bosaǵańnıń húrmeti, jup sálem ber, kelinshek. Bárekella, atlap túsken bosaǵań altınnan bolsın, ilayım. Usı shańaraqqa baxıt, densawlıq alıp kelgeyseń, ilayım. Endi, aǵayinler, sál-pál az-maz tınıshlıqtı saqlayıq. Usınday búgingi betashar dástúrlerde marhum atalarımız bar, apalarımız bar, tuwısqanlarımız bar, solardı bir eslep óteyin dep atırmız, aǵayinler. Bárekella. Xalqımızda bir gáp bar. Óli sıylaǵan bay bolar, tiri sıylaǵan biy bolar deydi. Usınday betasharlarda eslemegen bolar ma? Ruwxları shad bolıp, shadlanısqan olardı. Al, húrmetli xalayıq, aq qaǵazǵa qarayıq. Burın ótken ata-babalarımız bar, solardı bir eske alayıq. Marhum úlken babalarıń bar, marhum úlken atalarıń bar. Eń áweli sóz bası, eń áweli sóz bası, yadtan ketpes tulǵası. Sonsha jıllar ótse de, yadtan ketpes tulǵası. Atańızdıń da atası, sayalı gújim shaqası, sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. Marhum Sabır atlı marhum úlken atańızdıń ruwxlarına, Biybiraba atlı úlken apańızdıń ruwxlarına jup tájim et, kelinjan, jup tájim et. Ruwxıń shad bolıp, kóter basıńdı, qapa bolamız kórip seniń qulpı tasıńdı. Húrmetleymiz mudam seniń atıńdı. Bul dúnyada áwladıń bar, marhumlar. Jáne de usı shańaraqtıń jezdesi, apası, marhum Ótebay atlı jas úlken atańızdıń ruwxına, Arzıgúl atlı úlken apańızdıń ruwxına iybe saqlap iyilip, jup sálem ber, kelinjan, jup sálem ber. Máńgi óshpestey atıń qalıp tur. Perzentleriń seni oylap nalıp tur. Úylengen urpaǵıń búgin yadqa alıp tur. Ruwxıń shad bolsın seniń, marhumlar. Jáne de dayı ataları bar. Kewlimjay atlı marhum úlken dayı atańızdıń ruwxlarına, Tilep atlı atańızdıń ruwxlarına, Jumabay atlı atańızdıń ruwxlarına jup sálem ber, kelinjan, jup tájim et. Jasamay sen tolıq jasıńdı, sum ájel saǵan qaydan asıldı? Tuwısqanlarıń, perzentleriń eslep tur, kóterip qoy basıńdı. Ruwxlarıń shad bolsın seniń, marhumlar. Jáne de úlken apalarımız bar. Gúljamiyla atlı apamızdıń ruwxına, Nábiyra atlı, Gúlsánem atlı, Turdıgúl atlı hám de Venera atlı apalarıńızdıń ruwxlarına jup sálem ber, kelinjan. Jup sálem ber. Kúlimlegen kelbeti búgin yadqa túsip tur. Jatqan jerinen bas kóterip, kelinshek sálemińdi kútip tur. Usınday betashar toylarda eslemegen bolar ma? Ruwxları shad bolıp, shadlanısqan olar da. Marhum jaslay ketken tuwısqanlarıńız Abbaz atlı, Tolbay atlı jaslay ketken tuwısqanlarıńızdıń ruwxlarına jup sálem ber, kelinjan. Yalǵanshı bul, yalǵanshı. Yalǵanshı bul, yalǵanshı, aldaydı eken ǵoy alǵanshı. Keshe kórgen búgin joq, kózdi ashıp jumǵanshı. Ayı jetken aylanbay, ay da ketip baratır. Kúni jetken qayrılmay, kún de ketip baratır. Jılı jetken jılıslap, jıl da ketip baratır. Ámir bolsa Alladan, úylenbegen qız-jigitler, bular hám ketip baratır. Bular hám ketip baratır. Ketkenlerden ele hesh kim ele aylanıp kelgen joq. Onı hesh kim bilmeydi, qayda ketip baratır. Mal qaraydı sortaqqa, túye qaraydı jantaqqa. Erinbeseń, kelinjan, jup sálem et usı bárshe ólip ketken urpaqqa. Al, aǵayin, marhumlardı eslep óttik. Jatqan jeri jaylı bolǵay, topıraqları torqa bolǵay. Átteń, átteń, ertelew ótip kete ǵoydı-aw zamanlaslarım, qaytarıp ákelse edi dúnyadaǵı teńizdegi tolqınlar. Biraq hámme nárseniń keshi menen bergeni jaqsı deydi, aǵayin. Endiden bılay usı shańaraqta ólimshilik qayǵı bolmaǵay, bolmaǵay. Aynańdı qaǵıp, esigińdi qaǵıp xabar kele berse, toydan xabar kele bergey, aǵayinler. Háy, bárekella. Salamat bolasızlar, bir xoshamet bolsın, aǵayinler, háy, miymanlar. Bárekella. Bul bes kúnlik dúnyada dańǵırlatıp toyların berip atırǵan, minekey, tórt qırlap oshaq oydırǵan, tórt qırlap oshaq oydırǵan, mal semizin soydırǵan. Qızıqlı ótsin toyım dep el qaldırmay jıydırǵan, Moynaq, Tórtkúl, Shomanay, Taxtakópir hám Shımbay, Shadlı menen Bózkelden, Oraq qalǵan Qoskólden, pútkil Qaraqalpaqstan, Ózbekstan, Qazaqstan elinen qonaqlardı jıydırǵan. Bárekella, Erkinbay atlı qaynatańızdıń payına jup tájim áyleń, kelinshek. Bárekella. Erkinbay aǵań ózi bar ma, mańlay? Qaytıp ketken joq pa? Bárekella. Tilekti durıs tilegen, jıynaǵan toyǵa dep maydalap undı elegen. Al, anaw turǵan eneńiz, eneńiz emes, anańız. Húrmetlep qáyineneńizge siz dep sóyle, sen deme. Aqıl berse tıńlay gór, bilemen bárin men deme. Húrmet-izzet kórsetip minekey qáyineneńiz, Baǵdagúl atlı qáyineneńizge jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Áy, saw bolsınlar. Jáne de jaqsı atanıń tuqımı, kópke júrer húkimi, qay jer bolıp bolsa da sıylı bolar pitimi deydi. Bárekella, jas úlken atalarıńız, mine, Ómirzaq atlı atańızǵa, Ótegen, Dálibay, Kóbeysin atlı atalarıńızdıń hám payına jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Salamat bolasızlar. Iyninde bar aq jawlıǵı, ele bekkem sawlıǵı, kóbeye bersin apalardıń aqlıq penen shawlıǵı. Báhár atlı, Abadan, Bazarxan, Meńlixan, oho, Turǵan atlı, Máryash, Gúliya, awa. Gúliya atlı, Seregúl, Shayda, Shınıgúl atlı apalarıńnıń payına jup sálem ber, kelinshek. Bárekella, salamat bolasızlar. Haw, anaw turǵan qaynaǵań kelige shiydi baylaǵan, sen kelgeli qaraǵım juwırıp jortıp tınbaǵan. Bárekella. Quwanısh atlı, Shınar atlı, mine, qaynaǵa jeńgelerge, Barlıqbay, Qálibiyke, Raxat, Qurliman, Ádilbay, Dilfuza, Damir, Qutlımurat atlı qaynaǵa jeńgelerge bere ǵoyıń bir sálem. Bárekella. Bárekella, salamat bolasızlar. Qaraqalpaqta abıroylı adam dep, qaraqalpaqta abıroylı adam dep, murındıq ata-ene saylaǵan. Bárekella, ul-qızdıń toyın juwıp, olar shadlı toyın toylaǵan. Mine, murındıq atańız bar, bárekella, Quwanısh atlı, Lala atlı murındıq atańız, apańızǵa bere ǵoyıń bir sálem. Bárekella, salamat bolasızlar. Máysók bılǵap shashıw jese boladı, toyda nama alıp oynap kúlse boladı. Toydıń qayeri shıraylı dese, ázizler, tek ǵana biziń toy qaraqalpaq elinde boladı. Jáne de Keńesbay, Qızlarxan, Jańabay, Biybixan, Aman, Gúlsánem, Shınıgúl atlı, Jiyemurat atlı bárshe qaynaǵa jeńgeley topalarına jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Sabırdan salmaqlı, sabırdan salmaqlı sapası usı búgin, minekey, toydıń apası, quwanǵanda quwanǵan, qıynalǵanda qıynalǵan, inisiniń toyında tik ayaqtan juwırǵan. Orazbay atlı, Shınıgúl, Teńel, Shayda, Salamat, Sveta, Zuxra menen Yusupqa, Álosh penen Raygúlge, Ispandiyar, Jámiyla, Ótesh, Rayxan, Rasbergen, Fayzul, Kómek, Gúldana atlı, mine, ájapalar, jezdelerge jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Haw, minekey, al minekey, anaw turǵan dayısı, dayısı degen qay kisi? At penen bir túye bolar bet ashardıń báygisi. Jáne de dayılar toparına Ádilbay, Ábdibay, Aqjanay, Jizzaq, Zulfiya, Arzayım, Baxtiyar, Ulbosın. Bárekella. Gúlásen atlı dayılar toparına da jup sálem ber, kelinshek. Balaqtı keshseń jeń bolmas, dayıniki hesh jerden kem bolmas, deydi aǵayinler. Salamat bolasań. Qıdırıp barsań eline bárhá bas qoyıp sıylaǵan quda degen, qudaǵay degen bar. Quda degen 1000 jıllıq, kúyew degen 100 jıllıq, aǵayinler. Baxıt penen Lala atlı qatnasıp otqan mine qudaǵaylarıńızǵa, qudańızǵa jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Qáyinlerdi jarıpsań, ayap qoyma tırıssań, húrmet etseń olarǵa, ozarsań mudamı jarıstan. Rinat penen Ziynatqa, Azat penen Timurǵa, Sháryar, Almaz, Ázim atlı mine qáyinlerińe jup sálem ber, kelinshek. Mańlay ne bolıp atır mına jaqta? Oramal qashıp ketti me, ne boldı? Túsinbey-aq qaldıq ǵoy. Bárekella. Anaw turǵan biykeshiń olarǵa tilim tiymesin. Seniń naǵız sırlasıń, zamanlasıń, jırlasıń. Aqsúngúl atlı biykeshlerge, Sárbinaz, Gáwhar, Sebara, Ayziya dey me? Ayzada, Baxtıgúl, Aynur, Dilnur, Shaxsánem. Ulıwma aytqanda, basın tartıp bergen biykeshlerdiń bárine jup sálem ber, kelinshek. Salamatlıq tileymiz. Al, awılımızdıń biyleri jaman emes kúyleri, hár bir kelgen qonaqqa tayar eken úyleri. Búgin, minekey, awılımızda xızmette júgirip júrgen biy aǵalarımız, biy aǵalarımızdıń qasındaǵı járdemshilerge de bere qoyıń bir sálem, bárekella. Nurǵabıl aǵa, biy aǵamız, Sáli aǵa, Andrey, Áliy, Arsen, Oralbay, Quwat, Ádil, Ábdibek, Salamat, Muxit, Dilshat atlı mine seniń toyıńda júgirip júrgen bárshe mine qońsı jigitler, biy aǵalarımız ushın bere qoyıń bir sálem, bárekella. Salamat bolasızlar. Qamır iylep qatırǵan, bawırsaqtı qatırǵan. Búgin seniń de toyıńda qamır, oybay, adaspam kettim-aw. Tańdı qamır iylep qatırǵan, bárekella, mine qońsılardıń toparı bar, mine. Bárekella, Sibet apa mine qamırdı iylep turdı, Gúlistan kesip turdı, Almash penen Ziynap pisirip turdı, Elmira menen Baxıt, Zamira apa, bári qol shappatlap поддержка berip turdı, mine. Nan pisirgen qońsı apalarǵa bere qoyıń bir sálem, bárekella. Salamatlıq tileymiz. Jáne de qońsı aǵayinlerim bar deydi. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq. Bárekella. Ótebiyke atlı, Sveta atlı, Ziliyxa, Janar, Jańıl, Ayparsha, Gúlay apa, Marina apa. Al, men qońsıma ne waqıt? Yaq, endi aytaman onı, asıqpay tursa, ashpa onı. Al, ne dep atırım? Bet ashıp atır ma? Bárekella. Qońsı doslar mine, Dilaram, Ayjamal, Nargiz, Roza, Gúlmira, Áziyma, bárshe Raysa atlı qońsılarǵa jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Hálek etip kólikti búgin seniń toyıńa Qumawılday elattan qońsılarıń kelipti, aǵayinler. Kewlimjay atlı qońsı apa, qońsı apa deyjaqpan, qońsı aǵaǵa. Biybi atlı apamızǵa, Enejan menen Maratqa, Ulbosın menen Aybek, Gúlayım, Marjan, Gúlsara, Roza, Venera, Baǵda, Qundız, Nasiba, Húrliman, Aral apa, Tazagúl apa, awa, Sáwle apa, Sveta, Malika atlı bárshe Qumawıldan kelgen qońsılarǵa bere qoyıń bir sálem. Bárekella, salamat bolasızlar, toylar oń bolsın, aǵayinler. Al, aǵayinler, usı jerde mine qońsı bolıp qatnasıp otqan, barıs-kelis qılıp otqan marhum qońsılarımız bar eken. Bárekella. Awa, marhumlardıń qatarına qosılmay qaptı. Marhum mine qońsı aǵalarımız mine Perdebay atlı Lala, Jańabay atlı Gúljahan, Malika, Tamara, Gúlsara atlı marhum ótip ketken, qatnasıp otqan qońsılarıńızdıń ruwxlarına jup sálem ber, kelinjan, bárekella. Raxmet, salamat bolasızlar. Bárekella. Jáne de mine toyımızǵa miyman bolıp kelgen Nosoktıń klası bar. Ya? Bárekella. Nosoktıń klası deydi, awa, klastıń dosları. Mańlayıma miyman aylanıp ketti. Quwat, Orazgúl qońsı deydi. Qońsı ma, klası ma mınaw? Mańlayıma. Bárekella. Doslarıń mine, Gúljahan, Gúlzada, Qalısh atlı mine klastıń doslarına da bere qoyıń bir sálem. Bárekella, toylar oń bolsın. Al, boldı ma? Awa, bılay, bılay, áytewir, jan-jaqtan aytıp oqıdıq. Solay ma? Al, aǵayinler, bet ashardı asıp boldıq. Endi mına Baǵdagúl apam qayda? Baǵdagúl apam. Awa, úsh sálem deydi. O, mańlayıma, úsh sálem deydi. Отдельно, отдельно, awa. Mına ashıma bir xoshamet urıp qoyıńshı, aǵayinler. Mına Alla Pugachyova, yaman ushaydı. Kesheden beri usı toyda xızmette júgirip júripti, aǵayin. Bárekella, mına ala qoyıń. Kesheden beri Alla Pugachyova desem más boladı ashpam ózim. Toydı oynap, qızdırıp, qudaǵayların kútip júripti, aǵayinler. Bárekella. Awsha, Baǵdagúl apam qayaqta? He, siz be? Men qozı dep júgirip. Mına Baǵdagúl apadan uyat boldı, bir jaǵınan ırat boldı deydi aǵayinler. Bárekella, kele ǵoy, ashpa. Mına kelinniń betin ashayıq. Aw, asıqpay tur. Aynanayın, qaraǵım, bermen kel. Balıqqa barıp júrseń be? Atıń kim? Taxir. Taxir, búgin seniń betashar toyıńda tayaqtı uslap tur. Taxir degen iniń púlpildegi bola qoysa ajaǵa dep púlpildegi qıslap tur. Taxir atlı qáynigińe jup sálem ber, kelinjan aǵay. Bárekella. Aw, ana mikrofon uslap turıń. Qállibek. Bárekella. Al, Gúlbahar ashpa. Aw, Gúlbahar dep mınaw. Baǵdagúl ashpa. Mańlayıma, biziń qaraqalpaq xalqı sonday da. Kúnde toyǵa bara bergennen Gúlbahar, Gúlbahar, Baǵdagúl bolıp ketken aǵay. Awa, kelinniń betinen barıp súye qoyıń, awa. Házir mine. Al, Baǵdagúl ashpa, betine jaqsılap súy. Qulaǵına sıbırlamay-aq qoy, betine súy, betine. Awa, jaman kórip turǵan bolsam, súyse jáne bir ret. Oybey, almay, súyse, oy. Satıp alıp atırsań ba, kelistiredi ǵoy. Bilemiz jaman kórip turǵanıńdı. Bárekella. Aw, jaqsılap súy. Ha, bu ne birewin bet? Solay ma? Bes ret súydiń be? Aw, men hám qapqanman, men hám betine súydim. Ha, saw bolıńlar. Bárekella. Al, aǵayinler, betashar usı menen juwmaqlandı. Qalǵanı oyın-kúlki, zawıq boladı, aǵayinler. Awa, oynap kúlemiz, qala berdi, mine, búgingi súnnet toyım qosılıp berip atqannan keyin kishkentay perzentlerimizge arnawlı sawǵalarım bar. Awa. Awa, ketip qalmaymız, awa. Awa, maǵan beredi. Olardı saǵan beredi. Solay ma? Awa, bir apamızdan. Al, hámme jayın qoldı bilekti, apamız bersin bir tilekti. Iláhi, áwmiyin. Assalawma áleykum, jámáát. Mına Chernyshevskiy kósheniń azamatları, minekey, alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq deydi. Qońsıları sonday jaqsı, perishteli baldar eken, qızdar eken, Qudayım, minekey, kútkenleriń bárine raxmet. Biz Qumawıl elatınan usı kelinniń enesiniń úyiniń qasındaǵı biyapamız, minekey, bizler shaqırǵannan keyin keldik, qaraqlarım. Barlıǵıńızdıń úyinde bizler júrsek, toy dep júrgeymiz. Qudayım, hámme waqıtta baxıtlı, taxlı, dáwletli bolǵay. Balamız Jaqsımurat, minekey, hámme waqıtta kishkentay waǵınan baslap bizler de ózimiz qońsı bolıp óstik, jaqsı adamlar. Mına baǵda da barlıǵı ósip óngen adamlar. Qudayım, sol ata-enesiniń jolın berip, óssin, ónsin, ırısqı-nesibe mol bolsın. Toyları toyǵa ulasqay, Qudayım. Bizlerdey qajı baba bolıp, bizlerdey jaqsı ádiwli ana bolıp, meniń jasımdı bersin, Qudayım. Írısqı-nesibeler mol bolsın. Awa. Hámme waqıtta elimiz toqshılıq bolsın, aspanımız ashıq bolsın. El toq bolsa, biz tınısh bolsaq, mine, bári kommunizm boladı. Hámme waqıtta, Qudayım, nanımız pútin bolǵay, daladaǵı júrgen baldarımızǵa quwat berip, jaqsı bolıp qaytıp kelgey. Qudayım, usı toy qutlı toy bolǵay. Kelinimizge raxmet, Azamat asıraǵan ata-enesine raxmet, qızımızdıń, kelinimizdiń. Qudayım, bir iybeli, jiybeli, jaqsı kelin eken. Qudayım, biziń elimizge de, minekey, basqa shıqqannan keyin bólek bola beredi. Bolmasa, Qumawıl elatınıń kelini edi. Artımızda Sálmen iyshan, aldımızda meshit, ortasında turamız bizler. Kiyeli jerden kelip turmız, Qudayım. Hámme waqıtta sizlerge Qıdır darıp, qırsıq ayırıp, árham bereketin bergey. Esesin Alla jetkergey, Qulquallanıń quwatın bergey. Júzimdey solqımdı, gújimdey sayalı bolǵay. Mına balamız da, mine, basqarıp atır, ańsat emes. Saǵan hám el aldında, Qudayım, baxıtlı, taxlı, dáwletli bolıp, abıraylı bolıp, eldiń elewlisi, xalıqtıń qalawlısı bolıp júre bergeysiz. Áwmiyin. Qabıl bolsın, apa. Perishtelerdiń qulaǵına jetkizey, ilayım. Awa, oń bolsın toylar. Apamız, keliń ǵoy. Awa, óziniń bir jaqsı pátiyasın beredi eken. Mine, neshe, sonsha jaqsı jıldan beri, men 60 jıldan beri usı jerde qońsıman. Usı balalar jayǵa kelip atırıptı. Raxmet kelinge, balaǵa, xızmetleri buyırsın, ata-enesine. Alhamdulillah, bereketin bersin, Qulquallanıń quwatın bersin, ketpes dáwlet bersin, keń peyil bersin. Enesine elewli, atasına Qudayım xızmetleri buyırǵay. Balalarınıń ıratın kórsin. Mine, usı toydı berip atır, atqa mingizip atır, bet ashıp atır, áke-sheshege bárine raxmet, toylardı berip, minekey. Meniń Quday jasımdı berip, minekey, jası, aqlıǵım, shawlıǵım 41-ge jetti. Qudayım, jasım 80-ge keldi. Meniń jasımdı bersin. Usı jasımdı sıyırıp, nede qońsı bolsam, sol elden bir ózim kelip otırıppan. Mine, raxmet, toylarıń qutlı bolsın, Allajanım. Aqlıqlı, sawlıqlı bolǵaysań. Enesine de raxmet, sonday xızmetlerdi etip atqan ata-enesine, xalqına, eline. Qudayım, jańaǵı Iskenderdiń taxtın bersin, Isfendiyardıń baxtın bersin, tórińde gilem jaynasın, ul-qızıń ústinde oynasın. Ketpes dáwlet bersin, keń peyil bersin, qırtıq ayırsın, Qudayım, barlıq waqıtta qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın. Barlıq waqıtta dáwletli, perzentli bol. Allajanım, Quday, mine, mına pátiya da berip atır, sol pátiyalar berile bersin, Qudayım, barlıq waqıtta. Meniń jasımdı berip, toyları toyǵa ulasıp, ulın uyaǵa, qızın qıyaǵa qondırsın. Qudayım aman bolsın, minekey, bári elimiz, xalqımız, minekey, bawırsaǵın pisirip, bári xızmetti etip atır. Usı Qudayım barlıq waqıtta toy bola bersin. Áwmiyin, qabıl bolsın. Kele, jas úlken aǵa, awa. Bárekella, jaqsı atanıń tuqımı, kópke júrer húkimi deydi aǵayin. Al, húrmetli xalayıq, búgin mine, ne bir jaqsı tilekler tiledińizler, jaqsılıq penen mına Gúlbahar qızımızdıń toyı, kishkene balanıń súnnet toyı, bári qutlı múbárek bolsın. Tilegen tileklerińiz Allanıń aldında qabıl bolıp, Qudayım, usı jerde bár waqıt toyda kele berińizler. Basqa tilegim joq. Densawlıq tileymen sizlerge. Raxmet. Qabıl bolsın Alla dárgayında. Bárekella. Biy aǵa, qutlı bolsın kiyip atqan shapanıń. Bárekella. Kewli tolıp, aǵa, men apań dep aytayın dep em, ol ózińnen bir sheship tasladıń ǵoy mınanı. Bárekella. Al, kelinge ruxsattı beremiz. Aw, ashpa, aw, men ıssıyıq ózi, qolıń jayıp tursań baǵanadan beri. Bárekella. Al, mına kishkentaylarǵa az-maz bir oyınlarımız bar, aǵayinler, awa. Perzentlerimiz bolsa jibereyik bermen qarap. Kele qoyıń, aw, men aytpasam júk kirip kiyatır mına jaqtan hámmesi. Aw, bir muzıka berip turıń, ájayıp bir. Awa, Qállibek. Bárekella. Mına perzentlerimizge sawǵalar tayın ba eken, aǵayinler? Bul toydı qosıp berip atır aǵayinler. Oho, mine, musılman jolın uslap, mine, búgin perzentiniń qolların hadallap atır aǵayinler. Bárekella, uzaǵına quwantqay ilayım. Salamatlıq tileymiz. Oho. Al, berman kele qoyıń, ana perzentlerimiz, kishkentay qızlarımız. Awa. Yaq, saǵan aytıp atqan joqpan, ana jaqqa aytıp atırman. Jańa Dástanbek perzentimiz qayda? Dástanbek. Dástanbek perzentimizdi ákelemiz berman qarap. Jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp túnimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp túnimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet. Awa, atlardı aylandıra qoyıń, atlardı aylandıra qoyıń. Oho, oń bolsın toylar, aǵayinler. Hámmeni usı toyǵa jetkizsin, háy, xalayıq. Ha! Jaslayınan qılıqları kúlkili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlkili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Is. Is. Bárekella. Hámmeni toyǵa jetkizgey, aǵayinler. Bárekella. Uzaǵına quwantqay ilayım. Bir xoshamet bolsın, xalayıq. Bárekella. Bárekella, súnnet bolǵan bala, mine, eline elewli, xalqına qalawlı azamat jigit bolsın, Dástanbek balamız. Ha? Súnnet toy, qartayǵanda ata-ene qollasa, sol sebep múbárek ullı súnnet toy, toy bası súnnet toy. Bárekella, raxmet. Salamatlıq tileymiz. Al, aǵayinler, mına attan túsireyik perzentimizdi, Dástanbek perzentimizdi, aǵayinler. Awa, estelik ushın súwretke túsiremiz. Oho. Bárekella. Al, kishkentay perzentlerimiz bermen kele qoyıń, awa. Sawǵan, sawǵan bermen jaqınlasıp bermen qasıma. Ana, qara paketten qosıp, stolshigi menen qosıp, awa, bárin jaqınlat. Stolshikten jaqınlat. Awa, mineki bir sızıqqa turıp alıń, hámmeńiz bir sızıqqa turıp alıń. Hey, aynanaylar, hey, dep qıshqıradı hámmesi. Bárekella. Bir sızıqqa turıp alıń, stolshik jaqınlatıń. Sawǵan, stolshik mıyaqqa qoyayıq. Mineki bir sızıqqa turıp alıń, aynanaylar-aw. Baqshadaǵılar qalay shıdaydı ǵoy sizlerge, ya? Baqshadaǵı adamlar, ásten, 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 men birew emes. Bárekella. Awa, mına izde turar, ketti. Tur izge, tur, tur. Baqırmasań shıqpaydı bular. Tur izge. Awa, kelemiz al. Kishkentay perzentlerimiz bar ma jáne? Sawǵalı, sawǵa alamız aw, sawǵalı dep bunı. Sawǵa alamız aw, aynanay, bunı áketip taslaǵanday bolıp tur hámmesi. Al, sál dıqqattı buramız, aǵayinler. Sizlerge men soraw beremen. Qolıń soza bermey tur. Soza bermey tur, men aytıp alayın birinshi. Sizlerge men soraw beremen. Kim men dep qolıńızdı kóterip awa deysizler, yaqshı ma? Al, aǵayinler, kim apasın jaqsı kóredi? Molodec. Kim papasın jaqsı kóredi? Kim atasın jaqsı kóredi? Kimniń maması araqtı kóp ishedi? Raxmet, salamat bolasız. Bala aldamaydı deydi, bárekella. Kim mektepke beske oqıydı? Kimniń sok ishkisi kep tur? Kimniń kola ishkisi kep tur? Kim túnde sıyıp shıǵadı? Men deydi mańlayım. Salamat bolasızlar, xoshamet bolsın, aǵaylar. Al, arańızdan birewińiz keliń, berman kel. Atıń kim? Taxir. Taxir, bayaǵıda apam aytatın edi, úlkeygende kim bolasań sen dep, biyshara bile almay-ám ketti-aw kim bolǵanımızdı. Úlkeygende kim bolasań? Oylap qaldı mınaw. Birinshi soǵım, a? Dene tárbiya muǵallimi. Dene tárbiya muǵallimi deydi. Dene tárbiya muǵallimi ushın ne bolıw kerek? Jaqsı sportqa, ana. Mańlay, jáne birinshi soqmay qaldı ǵoy jáne mınaw. Ne qılıw kerek? Jaqsı qatnasıw kerek dene tárbiya sabaǵı. Sport penen shuǵıllanıw kerek, durıs pa? Salamat bolasızlar, bir xoshamet bolsın. Matematikadan neshege oqıymız? Bes. Точно ma? Точно emes pe? Házir sınap kóremiz. Jetige tórtti qossań neshe? Jetige tórtti 11. 11. 11ge toǵızdı qos. 20. Jáne besinshi oqımay qaldı. 20. 20dan segizdi alsań neshe? 20dan segizdi ma? 12. Yaq, aytpa, tınısh otır. Aytpaymız. Ayt. Yaq. Kim sol juwabın aytatın bolsa, soǵan sawǵa bermeymen al. Tınısh otırayıq, qaray. Neshe 20dan segizdi alsaq? 20dan segizdi ma? 12. 12 me? 12den tórtti al. 12den tórtti ma? Neshe? Aytpaymız, joq sawǵa. Joq saǵan. Tınısh otır. Neshe? Bes. 12den tórtti alsań neshe? Bes. Bes deydi aǵayinler. Ohay, 12den tórtti alsań bes eken. Bárekella. Ma, ala ǵo. Jáne bar ma beske oqıytın matematikler? Áste, áste, kel, kel, aynan, áste, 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 men birew emes, sizler neshewsizler? Neshinshi klass boldıq? Tórt. Atıńız kim? Aydana. Aydana. Tórtinshi klassań ba? Matematikadan neshege oqıysań? Bes. Точно ma? Tórt kóbeyt tórtiń neshe? Tórt kóbeyt. Tórt kóbeyt tórtiń 16 ma? Awa. 16ǵa 16 qossań neshe? 22. Ha? 16dan 12 alsań? 32 shıǵar, ya? Salamat bolasızlar, awa. Sawǵamızdı alıń. Toqta, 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 toqta. Qızlar, neshege oqıysız matematikadan? Bes. Bes pe? Точно ma? Atıń kim? Xalida. Xalida, nege keldiń berige? Oynawǵa. Oynawǵa? Oynasa, bir jaqınlap oynap. Raxmet. Matematikadan soraw. Toǵızǵa jetini qossań neshe? Maǵan mına birinshi soqmay qaldı ǵoy. Jáne? Aytamız. Ya, tınısh otır. Ayttım jańa sizlerge, tınısh otırıń dep. Ayt. Toǵızǵa jetini qossań neshe? Ya, tınısh otıramız, ashpa, haw, aralastırıp, haw. Beske oqıyman dep ayttı ǵoy ózi mine. Neshe? 16. 16 deydi, ólem saǵan, má saǵan. Ásten, ásten, ásten. Álege qayt, qayt, energiya, qayt, energiya, qayt. Men kem-kemnen domǵa tartaman sol sizlerdi. Kel. Atıń kim? Dániyar. Dániyar, neshege oqıymız matematikadan? Bes. 5 minut, 5 neshe? 5 minut neshe? Mańlay, maǵan bir hesh soqmay qaldı ǵoy. Má. Saw bolıńlar. Al, aǵayinler, endi sawǵalardı balalarǵa ulastırsa, bir ashıp kelshi, birew usı neǵıp ber. Waqıt joq, bular menen sóylesip tursań, sora berse ketip ketedi. Birimlep tarqat, birimlep. Mańlayım-aw, jaqın arada kámit peshine jetip atır, mańlayım-aw. Ele waqtında tarqatqan, bolmasa shalbarǵa deyin sheship alıp ketedi bular, ne? Bárekella. Al, aǵayinler, oynap turıp yoshtaymız. Bárekella, ájayıp muzıkalar sizlerdiń húrmetińiz ushın boladı, aǵayinler. Nurdan qaldı hayran-aw, máktár jannan ayyara, Turan qulan qız eli, jabısqan sen jayraǵa. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız eli, jabısqan sen jayraǵa. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde.